Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, hem isteerim sölemää, ani musaafirimiz şansora studiyamızda meraklı bir genç olan, angısınnan gençlerin gelecää için hem gençlerin zanaatları için büün lafedecez. Teklif ederim hepsinizä bizimnän birliktä büün dä olasınız, çünkü bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz da tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän hem programamızlan. Kalın bizimnän. Bitki zamannar gençlär durêrlar bölä bir seçim önündä, ne yapmaa, universitetleri, kollecleri, okulları başardıynan nereyi gitmää. Kimisi giderlär üürenmää ötää dooru, kimisi kararlêêr başlamaa işlemää hem kazanmaa kendilerinä, nicä bizim babularımız hem dädularımız sölärdilär, bir parça ekmek. Gençlär için büün laf gidecek studiyamızda, saygılı dostlar. Studiyamızda bulunêr bir genç uzman, bir genç olan, angısı bu yıl başardı Komrat devlet universitetinin agrar fakultetini, Georgiy Panaitov. Georgiy, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Genä mutluyum bulunmaa bu studiyada. Sanêrım, büünkü dialogu geçecek ii uurda. Seftä mi büün studiyamızda lafedecez senin zanaatın için, yoksa taa öncedän lafettiydik? Bir parça vakıt lafettiydik radioda, ama televideniedä seftä. Televizionda seftä. Georgiy, sän 4 yıl geeri seçtin karar Komrat devlet universitetinä üürenmää girmää, agrar fakultetini seçtin. Neylän baalıydı senin bu seçimin? Bu seçim benim baalıydı diil sade o vakıt, ama taa 4 yıl ileri. Çünkü açan bän neetlendiydim girmää üürenmää kollecä, benim vardı neetim gitmää Svetlaya. Ama uymadı, bän kaldım Komratta. Ama neetim kaldı geçmää üürenmää çiftçilik bölümündä. Bana uydu, bän girdim universitetä, seçtim o uzmanı, angısı bana taa yakındı. Da 4 yılın içindä üürendim, götürdüm işi. Universitetä girincä, Mihail Çakir adına kollectä mi üürendin, angı zanaatı kaptın orada? Menecer yardımcısı. Aha. Bakalavr ekzamennerini verdin? Yok, vermedim. Başardın zanaatı da girdin üürenmää Komrat devlet universitetinä. Ne meraklandırdı seni, söledin, ani kararını seçmişin taa öncä, ama neredän bu sevgi topraa, neredän bu sevgi hayvancılaa? Çünkü, saygılı seyircilär, isteerim nışannamaa, ani Georgiy aktiv götürer türlü cümnä baalantılarını, Facebook, Instagram, neredä var nicä girip görelim onun zanaatlarını, neylän o zanaatlanêr evdä, nesoy o toplêêr otları, nesoy meraklanêr. Neredän bu sevgi topraa sendä başladı ya da duudu sendä bu sevgi? Bu sevgi bendä taa küçüklüktän peydalandı, lääzımnıktan. Bizim var bir parça aulumuz, bizim var topraklarımız, vardı sebep kullanmaa topraa, ilerletmää hayvancılıı ev içindä. Da büünkü günä bän sanêrım, ani bän etiştim o uura, angısına koyduydum neet. Bana o çiftçilik uurunda iş getirer raatlık. Bän bilerim, ani benim gelecääm olacek, ani benim aylem kalmayacek aaç, hem bän paylaşacam kendi aaraştırmalarımnan gelän evlat boylarına. Ya da studentlärlän, angıları üüreneceklär Komrat devlet universitetindä. Ama biraz büünkü zamandaş vakıtta gençlär senin yaşında, aşaa-yukarı gençlär taa çok meraklanêrlar zamandaş zanaatlarlan, yurisprudenţiya, ekonomika, pek çoyu IT tehnologiyalarınnan meraklanêrlar, blogerlik işlerinnän zanaatlanêrlar. Senin dä yaşamanda var birazçık blogerlik, ama senin blogerliin mutlaka doorudulu çiftçilää. Söledin, ani lääzımnık oldu işletmää topraa, hem bilersin büün, ani kalmayacek aaç senin aylän. Ama bölä gençlär pek siirek karşı gelerlär, angıları bölä düşünerlär. Ölä, dünnedä oldu çok uzman, yok nereyi taş atmaa, her erdä yurist, ekonomist, çiftçilik uurunda pek az genç, çoyu kaldı ihtärlar. Yok kim ilerletsin bu bölümü. Onuştan bän seçtim bu yolu, ani diil sade kendimä olsun fayda, olsun fayda dünneyä dä. A kaç yıl üürendin universitettä? Universitettä bu uzmannıı bän aldım 4 yılın içindä. Angı zanaatı bu yıl sän diil çoktan korudun diplom işini, angı temada yazdın diplom işini hem angı uurda uzmansın sän büün? Benim diplom işim baalı ferma gübrelerin kullanmasına. Hem uzmanıym injeneriya menedjment. Çiftçiliktä. Gübürlerin mi, gübrelerin mi? Gübürlerdän gübre yapma. Aha. Söleyecäm başka laflarlan, çünkü çoyu yaşayannar annamêêrlar bu lafı gübür. Gübür bizdä sıradan küülerdä kullanêrlar nicä bokluk. Bokluktan udobreniye yapma, bölä dooru. İstämedim kullanmaa lafı fışkı. Aha. Bölä insannar annasınnar deyni, ama bu tema, neredän sän bu temayı, nesoy açabildin kendinä bu temayı, hem neredän sän onu alabildin, hem nesoy gübürleri sän kullanêrsın yapmaa deyni bu gümreleri? Bän dedim ilerdän, benim işim çeketti lääzımnıktan. Bizim var büük aulumuz. Bana deyni o aul büük baaşış eceldän. O bana verildi. Benim dädundan mı, anandan, dädundan, bobandan? Ayledän. Bana o verildi, bän lääzım onu işleyim. Ne kadar büüklüü aulunuz var? Yarım gektar. Pek tä büük diil, ama diil büük, ama genä dä izmet lääzım. İki-üç kişiyä deyni o eter. Genä dä izmet lääzım. Lääzım oldu bu aulda kullanmaa gübre. Çünkü yıl-yıldan bizim topraklar kaybeder, fukaralanêr. Kaybederlär kumsallıını. Da, temeli kaybeder. Onu lääzım eniletmää. Onuştan bän dokuzuncu klasta bulunan geldi aklıma, bän taman tanıştım bu ideyaylan, başladım yapmaa evdä. Da 8 yılın içindä çıktım geniş uura, diplom işimi dä yazdım o uurda. Buldum fermayı da, neredä başladılar bu işi yapmaa. Uydurdum. Evdä nesoy var nicä bu işi gerçekleştirmää? Evdä diil zor. Bizim insan sınaşık aulları pakladıynan hepsi otları, gübürleri sıbıtmaa. O diil dooru. Biz çıkarêrız topraan temelini, sıbıdêrız. O lääzım kalsın erindä. Onuştan biz toplêêrız, çok hayvannardan erinti kalêr, komşulardan geler, da onnar hepsi toplanêr da bir yılın içindä hazır olêr. Sän onnarı adetçä bir kuyuya toplêêrsın da onnar orada çürüyerlär, kaynaşêrlar mı? Nesoy yapêrsın sän bu işi? Kuyu içinä toplamêêrım, zerä o diil tehnologiyaya görä proţes. Onnar lääzım olsun tepedä. Tepä toplanêr, kat-kat, eşil, kuru, kullanılêr mantara, bakteriya, angılar taa hızlı çürüder onnarı, çevirer onnarı topraa. Onnar bütün yıl ıslanılêr, bän onnarı tertipleerim, da yılın sonunda güz vakıdı o hazır aula daatmaa deyni. İlerdän bizim dedelerimiz, dädularımız, bobalarımız fışkı kullanardılar. Küülerdä atardılar güzün pakladıynan ya da ilkyazın paklarkana koyunnarın erinä aulları, fışkıları sıbıdardılar, daadardılar. Büünkü gündä fışkı kullanêrlar, hem var mı kolaylık büün fışkı kullanmaa? Sän bir uzman olarak şansora bunu isteerim açıklayasın. Taa uygun bu tehnologiya, angısını sän işlettin hem aaraştırdın mı kullanmaa, yoksa fışkı mı taa çok zenginneder bu topraa, angısında biz büüderiz sora mal? Topraa zenginneder herbir gübrä. Ottan da olsana, fışkıdan da olsana. Biz etiştik ölä uura, nezaman bizim toprak bulunêr ölä durumda, nezaman o yakışmêêr versin bizä bereket. Biz lääzım durgunalım da düşünelim, naşey biz yapêrız. Da yavaş-yavaş geçelim tabiat tehnologiyalarına. Bu uurda kompost yardım eder. Ama söledin, ani türlü bakteriyaları, mantarları kullanarmışlar. Bu mantarlar diri mantarlar mı, yoksa onnar da bio, diil bio, himiyadan bir şey mi yapılı? Onnar hepsi diri, onnar hepsi diri, biologiya uurundan. Ani engel etmeer topraa enilenmää hem zarar getirmeer topraa. Engel etmeer, zarar etmeer, yardım eder. Yardım eder, zenginneder topraa. Sora bu tepä çürüdüünän, hazırlandıynan, olduynan hazır, siz onu nesoy yapêrsınız? Karıştırêrsınız sürärkän topraklan mı, osa daadêrsınız topraan üstünä dä brakêrsınız ölä kışlasın mı? İlerdän onu lääzım daatmaa toprak üstünä da ardına geçmää, sürmää. O lääzım karışsın topraklan. Onu yok nicä brakmaa topraan üstündä, zerä o kuruyacek, onun faydası kaybelecek. Georgiy, söledin, ani büün topraklar bulunêrlar ölä uurda, açan onnarı lääzım zenginnetmää bu minerallarlan, türlü gümrelärlän. Var analiz mi, yapıldı analiz mi, angı durumda büün topraklar bulunêrlar bizim aullarımızda? Çünkü kimseydän diil saklılık, ani insan, o aullar, angılarını büün kullanêr insan, orada topraklar gerçektän pek üüsek uurda diil, çünkü insan su bakmêêr, yaamur suyu mu, krantan mı suyu almış, islää rasadı mı, patlıcanı mı, biberi mi. Bu da gerçektän, bekim sän büüdersin o patlıcanı, ama onun ardına sora toprak bir-iki yıldan sora bozulêr. Büün var mı analiz, angı durumda bulunêrlar topraklar? Hem bir sıradan insan, deyelim, Alöna Terz istedi büün büütmää kendi aulunda bir şey. Ne lääzım o yapsın? Nesoy bir analiz geçirsin, ani baksın topraan durumunu. Büüdebilecek mi o bu toprakta patlıcan ya da hıyar ya da marar ya da kartofi? Ne lääzım yapmaa büün? Bizim universitetin var kendi laboratoriyası, neredä götürerlär aaraştırmaklar. Onun hatırından studentlär, angıları yapêrlar kendi aaraştırmalarını toprak uurunda, 10 yılın içindä bütün Gagauziyada yaptılar analiz, belli ettilär topraan zorluklarını, problemalarını. Büünkü gün biz topraa, nicä demää, zoruna kullanêrız. Sora, nicä dooru dediniz, prost durumda su kullanılêr. Bakılmêêr, yaamur suyu mu, osa neredän, pınar suyu. Bizim pınarlarda su pek tuzlu. O suyu bir kerä kullandıynan, o olacek islää topraa, olmayacek islää topraa, olacek islää büümnerä. Ama gitgidä toplanêr tuz, toprak olêr mızga. Topaç gibi. Topaçlanêr, hem onu zor öteyä dooru kullanmaa. Gitgidä bizim havalarımız diişiler, çok kurak olêr. Bu kuraklar da bozêr. Hepsi zorluklar toplanêr bir erdä da bozêr bizim topraklarımızı. Onuştan biz lääzım düşünelim diiştirmää tehnologiyaları. Biz lääzım barabar işleyelim universitetlärlän. Var büün aaraştırmalar, var bilim adamnarı, angıları bu uurda işleer. Bendän kaarä var çok. Onnar bizim çiftçilii dooru yola götüreceklär. Georgiy, sän kendi aulunda bu eksperimenti yaptın da yazdın, temeleneräk bu bilgilerä kendi diplom işini, yoksa bir başka fermayı mı ayırdın, neredä yaptın bu eksperimenti? Bän bu uurda çok yıl işleerim, ama bu diplom işinä deyni bana lääzım oldu aaraştırma yapmaa fermada. Neredä bu ferma bulunêr? Adını sölämeyelim, ama neredä bu ferma? Hem ferma bulunêr Komrat kasabanın yanında. Fermada büüderlär inek, kullanêrlar inek, süt kablederlär. Da o fermada oldu sebep kullanmaa gümrükleri mi? Gübreleri. Onnarın var kendi tarlaları, onuştan oldu neet kullanmaa da kaldırmaa topraan temelini. Bu fermada senin bu açmaklarına hem senin bu aaraştırmaklarına nesoy danıştılar? Kablettilär mi, yoksa onnar öncedän bölä bir şey kullanardılar? Onnar barabar benim aaraştırmamnan çekettilär kendi işini da bizdä oldu ii baalantı. Neredä onnar da kabletti kendi faydasını, bän dä. Nicä düşünersin, öteyä dooru geliştireceklär mi bu praktikayı, angısını sän onnara gösteräbildin? Yapaceklar. Biz barabar işleyecez dä. Barabar işleyeceniz dediniz dä, nışannêêr mı o, ani sän girecän işlemää şindi universiteti başardıktan sora fermaya, yoksa başka işlän zanaatlanacan? Nesoy plannarın? Var planım girmää o fermaya işlemää. Bana o uur yakın. Bän kendimi orada buldum. Bän istämeerim ölä iştä işlemää, neredä bana zor olacek, neredä olmayacek benim, neredä üreem daalacek. İsteerim cana yakın olsun iş. Ama çiftçilik zanaatını başardıktan sora da kimseyä deyni diil saklılık, ani gençlär pek kaçmêêrlar kırlara ekin büütmää hem gübürdän gümrük yapmaa. Onnarın düşünmekleri başka. Onnar düşünerlär, ani şindi çiftçilik o sıcakta işlemää, kurakta işlemää, suukta işlemää, kazmaylan. Bu düşünmekleri lääzım bir tarafa brakmaa. Biz etiştik o uura, neredä bilim ilk uurda durêr. Da onun hatırından biz götüreriz çiftçilii fit başka türlü. Bilim istedin sölemää hem zamandaş tehnologiyalar. Da. IT tehnologiyalar için biraz söledik dä, IT tehnologiyalar da geniş kullanêrlar. Onnarın da bulundıı er çiftçiliktä. Çiftçiliktä, büünkü gündä kompüterlerin yardımınnan kombaynalar da çalışêrlar, başka. Kombayn, dronnar, hepsi kolayladı insanın işini. Adam, operator diil lääzım otursun da doorutsun kendi yolunu. Bunu yapêr tehnologiya. Georgiy, var mı nicä büün sölemää, ani o studentlär, angıları bu yıl başardılar Komrat devlet universitetinin agrar fakultetini, onnar büün raat hem bol-bol bulabilerlär kendilerinä iş Gagauziyada, Gagauziyanın çorbacılıklarında, kırlarında? Söleyecäm ölä, herbir student bizim fakultettän var neeti girmää işlemää bu uurda. Var zorluklar işlän. Onnar var nicä bulunmasınnar dolayda. Var nicä bulunsunnar başka dolayda. Ama universitet bu zorluu çözer, yardım eder bulmaa iş, yollandırêr studentleri o uurlara, o çiftçilik başçalara, fermalara, neredä onnarın olacek eri, neredä onnar kendi bilgilerini kullanaceklar dooru. Georgiy, bu tehnologiyayı gübürdän gümrük yapmak, ileri dooru kaldırmaa üüsek uura hem, deyelim, bölä bir geniştän kullanmaya yol vermää neetlenersin mi? Neetlenerim, çünkü Sovet Birliindä bitki sıra bu tehnologiyalar kullanardı. Bizim devletimiz 30 yılın içindä baamsızlıında kaybetti biz bu tehnologiyayı. Onuştan lääzım diriltmää. Var mı neetin ötää dooru üürenmää Komrat devlet universitetindä magistrlik? Var, var umudum, ani açılacek magistratura da bän girecäm üürenmää, ilerledecäm kendi uurumu, kendi uzmannıımı. Georgiy, burada bän isteerim sölemää sizä saa olasınız, ani kayıl oldunuz gelmää da açıklamaa sizin düşünmeklerinizi hem plannarınızı, ama, saygılı seyircilär, bän isteerim sölemää, ani bu uurdan kaarä Georgiy başka meraklı işlärlän dä zanaatlanêr. Kaç yıl şansora işleersin Komrat kasabası zanaat okulunda? 3 yıl oldu. 3 yıl oldu işleerim. Taa ilerdän volontördüm. Aha. Ne iş yapêrsın uşaklarlan barabar, neleri üüredersin uşaklara? Savaşêrız, уже oldu. Oldu kaç, 6, 7, 8 yıl oldu. Nicä biz savaşêrız diriltmää çölmekçilii Gagauziyada. Bu uurda bizim var ii başarılarımız. Çünkü Komratta, Beşalmada, Çeşmä küüyündä hem başka küülerdä, kasabalarda açıldı bu zanaatlar. Da bu uurda var çok üürenicilerimiz, angılar başardı hem ilerledi bu işi. Kaç yaşında uşaklar gelerlär büün zanaat okuluna? 8 yaşından 21-ädän. Bölä büüklär dä var onnar? Büüklär dä. Çünkü şindi kolledjlerdä var üüredicilär, angılar üürenerlär olmaa üüredici. Yaslada işlemää hem okullarda. Onnara deyni bizim işimiz önemli, çünkü onnarda var çok Tertiplär mi? Tertiplär, angılarını onnar üürenerlär kolledjdä. Ama onnara lääzım praktika. O praktikayı onnar var nicä kabletsinnär bizdä. Uşaklar meraklanêrlar mı, severlär mi çölmekçilii? Çünkü gerçektän evelki bir zanaat, ama kolay diil. Severlär mi uşaklar, çekilerlär mi? Diil kolay, çekilerlär. Bizdä şindi her may uşaklar okul başararkana gelerlär bizä master-klasa. Kendi klaslarınnan, kendi üüredicilerinnän. Onnar görerlär, tanışêrlar bu işlän, meraklanêrlar. Da bundan sora yazın hem gelän üürenicilik yılına gelerlär bizä üürenmää, ilerletmää. Nedän başlêêrlar bu zanaatlar? Çamurlan tanışmaktan mı? Çamurlan. İlk urok bän onnara vererim çamuru, onnar yoklasınnar, oynasınnar onnan, tanışsınnar, annasınnar, naşo. Sora ikinci urok biz başlêêrız tanışmaa tehnologiyalarlan, tanışêrız tertiplärlän, hepsini, neylän lääzım bizä bu zanaatta. Büünkü gündä kaç uşak gelerlär sizin uroklarınıza? Şindi yazın 30 uşak var. Her gün mü uroklar geçerlär? Her gün uroklar geçer. Sade pazar günü dinnenerim. Hepsi uşaklar gelerlär her gün master-klaslara mı, üürenmeyä mi? Bizdä bol-bola kablederiz onnarı. Şindi yaz vakıdı sıcak, onnara zor bulmaa vakıt, ani gelmää. Uşaklar da lääzım dinnensinnär. Onnar yok nicä gelsinnär sade benim zanaatıma. Georgiy, bän isteerim sölemää, ani birkaç yılın süresindä Komrat kasabası zanaat okulu gerçektän üüsek uurları bu taraftan gösterdi. Hem sergilär, türlü sergilerdä, türlü festivallerdä Komrat kasabanın zanaat okulun stendında bu tertiplär, el işleri, çölmeklär, türlü suvenirlär, çanaklar, onnar hepsicii temsil edilerlär hem gösterilerlär. Eveldän bizim dädularımız hem babularımız bunnarı sade kullanarmışlar. Küp var büün may herbir maazada. O aylelerdä, neredä dädular hem babular vardılar, küplär korundular. Susakları çok kullanardılar bizim dädularımız, babularımız. Sän bir genç olan, bir genç uzman olarak hem bir genç evlat boyu olarak, göreräk, nesoy uşaklar danışêrlar hem nesoy uşaklar severlär işlemää çamurlan, topraklan. Nesoy çamurdan o çölmecii yapêrlar, taa onu bitkidä boyayıncana. Nicä düşünersin, gelecek mi ölä vakıtlar, açan zamandaş evlatlar başlayaceklar genä kullanmaa bu topraktan, çamurdan yapılan tertipleri evdä? Elbetki. Çünkü büün hepsi tehnologiya döner ekologiya. Bizim çölmekçilik uuru da baalı bundan. Şindi oldu çok levent kullanmaa, işlemää bu uurda, diriltmää eski zanaatları, kullanmaa tertipleri, yapılmış işleri, angılar getirmeer, engel etmeer saalıına, engel etmeer tabiata, angılar, angısı bulunêr raat, diil raat. Uygunnukta. Angılarını kolay kullanêrız hem angıları naturadan bizä gelmää. Dooru. Hem angılarında sarma pişirärkän sän bilersin, ani plastik geçmeyecek, ani daa da bozulmayacek. Erimeyecek, daa da bozulmayacek. Hem sora 2-3 yıldan sora hastalanmayacan sän o plastik tertipi kullanmaktan. Büün hepsi koşullar mı var, ani çeketmedän taa bitkiyädän bu ţikl uşaklar görsünnär hem yapsınnar? Bizdä var hepsi, ne lääzım bu zanaata deyni. Biz kullanêrız evelki tehnologiyaları, şindiki tehnologiyaları. Biz onnarı bir-birinin ardına kullanêrız, ani uşaklar annasınnar, nesoy yapıladı hem nesoy yapılêr. Ayırılêrlar tehnologiyalar. Ayırılêrlar, ayırılêrlar. İlleri, şindi insannarın, kim var evdä küpleri, onnar boyalı yalabık. Var neredä... Glazur deerlär ona. Glazur. O boyalar sır boyası. Şindi yıl-yıldan diiştirer benizi. İnsan, kimdä var küp, onnar biler, ani onnar şindi eşil. O eşillik baalı ondan, ani keramika boyalarında var svinets. O bizim saalıımıza deyni çok kötü. Şindi büünkü glazurlarda o demir kullanılmêêr. Metal kullanılmêêr. Şindi hepsi glazurlar ekologiya tarafından pak. Bu taraftan da bir enilik, saygılı seyircilär, üürendik, ani eveldän yokmuş bu eni tehnologiyalar. İlleri götürmedilär ölä aaraştırmalar baalı saalıklan. Bizim meditsinamız pek bir körpä uur. Şindi insannar annadı, nicä illeri o işlär faydalı, ama çok kötü dä götürärdi insan saalıına. Şindi bizim saalıımız bulunêr ölä uurda, ani ona taa çok dikkatlık lääzım vermää. Dooru. Faydalı işlär sölediniz, ama getirer kötülük tä saalıımıza, faydalı işleri taa faydalı insanın saalıına deyni başladılar zamandaş tehnologiyaların yardımınnan yapmaa. Georgiy, yaz zamanında bulunêrız, gençlär, kim ekzamenneri verdi, şindi düşünerlär ne yapmaa yaz zamanında, kim bitirdi liţeyleri, onnar düşünerlär nereyi gitmää, üürenmää. Sän bir genç uzman olarak acaba ne söleyecän büün gençlerä? Söleyecäm, nicä, zor sölemää bilim adamı, ama bän yakınım o uura. Söleyecäm, nicä üürenici, universitetin üürenici. Bän başardıynan hepsini teklif edeyim, gelsinnär çiftçilik uuruna. Çünkü bizä lääzım ii uzmannar. Kalan uurlarda var çok uzman. Onnar kendi işini götürer. Ama bizä dä lääzım gençlär, angılar bilgili kabiliyetinnän kendi ideyalarını getireceklär hem kaldıraceklar bizim çiftçilii ii uura. Georgiy, bän isteerim sölemää canabinizä saa olasınız, ani kayıl oldunuz, geldiniz studiyamıza, açıkladınız bu işi. İsteerim, gençlär gelsinnär bizim uura da o tehnologiyaların yardımınnan kaldırsınnar çiftçilii. Taa bir kerä tekrarlêêrız, ani çiftçilik büün diil o çiftçilik, nicä söledi Georgiy, kazma hem dä toz hem kuraklık, ama çok zamandaş bir çiftçilik, çok meraklı bir çiftçilik hem gübürlerdän gümrük yapmasınadan bir çiftçilik. Onuştan gençlär, angıları bulunêrlar, deyelim, bölä bir seçim uurunda, onnar var nicä düşünsünnär, nereyi gitmää üürenmää hem angı zanaatı ayırmaa. Georgiy, saa olunuz, ani geldiniz büün studiyamıza. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir gibi bulundu bir genç uzman, angısı bu yıl Komrat devlet universitetinin agrar fakultetini başardı hem kendi geleceeni, aylesinin geleceeni çiftçilik uurunda görer. Georgiy Panayotov büün studiyamızdaydı, saygılı dostlar. Sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmakaradan GRT kanalında.